Enggo banci si dudurken lebe, isap kehamaten man anak beru Ginting mergana. Dudurken tambonta. Enggo me, enggo kami ngisap-ngisap. Ya, merandal. Maka si benaken mende runggu, erkite-kiteken. I bas waktu kita maba beluh selambar, enda tersinget enda maka sekalenda me nggelar utang adat atau hari hana, nderbi, wari si nderbi pasu-pasu. Bas enda lebe, ma labo kita si person, cuba rehkenndu man kalimbubu ras puang. Enggo reh kata anak beru Karo mergana, erkelang-kelangken kami. Jadi da kam reh nina sue ras sanga kita maba beluh selambar. Enggo sue arihta makana nderbih me ipasu-pasu. E makana sekalenda me utang adat. Bas ade, ma lanai bokakndu sionggaren, ma enggo mente siakun, ma bage kin. Enggo meriah ukur kami, kai kin dada kam tendu cakap, enggo banci. Oh, merandal, kampal kehamaten, kampal si telu. Ntah lit kari isina kurang sangata kam. Oi, ntah baca kami lebe me. Cuba, ora tindu seri. Ya, laki, Bapak Riki. Uga nda kira-kira nda kampal nda. Enggo seh kerina me kin. Enggo me, enggo seh kerina. Oh, enggo merandal. Ia, i ja enggo seh ku posna masing-masing kampal kehamaten. Maka i ja enggo tersinget da kam, i bas perjumpanta enda pe, i bas wari pemasun, maka sekalenda me pedalan utang adat, enggo me ndube ersada arih ras puang ne puang kerina. Enda nungkun kami anak beru Karo mergana. Merikut-ikut me man kami, ma enggo banci pedalan kami belo siwah sepulusa. Cuba deh, sabar kam lebe, gelah arih kami lebe. Si jadi penjayonta. Sepengodah, sepengole, si banari harita. Jumpa bulan matawari. Lulu mas ras singalo ciken. Nina banta. Ya, ma. Belo ndape enggo me seh ku terpokna masing-masing. Ah, merandal. Ya, kai kin nda kata belo. Oh. Ya, bagenda Sridi. Ya, uga ma. Ah, sabar be kam ti sangana ngambahken caku serulu mas. Oh. Ya, bagenda Sridi. Ah, i janda enggo erdalan belo siwah sepulusa. Ia, enda da kam, nungkun ka kami anak beru Karo mergana. Uga kerna i bas pengela-ngela kalimbubu, ntah pe gendang tumba kalimbubu, enggo me nda banci tersena, sungkun kami. Cuba dage ioratindu kalimbubu puang, maka nungkun kami asa kai gantang tumba kalimbubu. Da kam reh nina anak beru Karo mergana laki. Da kam sangana kita ngembah belo selambar, da kam enggo me kita ercakap, enggo terusenna seh si gundari. Jadi da kam uga nge enda ndia ate kami anak berundu tentang gantang tumba. Kira-kira uga nge enda kapndu ning kami man Karo mergana tentang gantang tumba bas kam kalimbubu kami Ginting mergana. Si oratindu nge ku puang, ntah si enggo litna lebe ibelasken kami, bage nge ban kami. Enggo me kapndu ersada kari ukurta ras puang ai. Enda da kam enggo rapati Karo mergana rusur. Jadi da kam reh nina, enggo nge enda banci kami nungkun gantang tumba kalimbubundu nina. Encegena uga kin nge enda nina kalimbubu kami. Ntah dahina nge kam oratina uga kari pengengelana, ntah bagi si biasana lebe belasken kami, adina da kam kira-kira kari kapndu lebih kam kurangisa, ntah kurang kari kapndu ngata kam. Uga kin e, si biasana lebe jenda ban kami. Bage nge, ma lanai bo ersangkut ukurndu. Bujur impal. Ya, bagenda me. Iya. Da kam enggo nda sungkuni kami kalimbubu kami ras puang kerinana. Cubaken lebe ge bandu gambar-gambaren pengela-ngela kami kari ku puang kami nina Ginting mergana. Uga kin nge enda bandu kira-kira corakna, cuba lebe turikenndu. Enda bagenda. Maka tempa pe bage si orati kami ndai, kerna gantang tumba pengela-ngela kalimbubu. Enggo. I ja bas kita mbah belo sambar e enggo me tersinget sebenarna. Oh, enggo. Ue, ntah maksud kami, ntah nungkun kami, ntah iulangi enda runggung nungkun gantang tumba, ntah bacaken saja i jenda, ja kari si kurang lebihna, je sipekenna bage. Bagena, cuba lebe bandu gambarna lebe. Gelah tangar-tangari puang kami. Iya. Sentabi dingen mehamat. I ja kerna pengela-ngela kalimbubu bage pe puang ni puang kerina emkap gantang tumba kalimbubu Ginting mergana. I jenda maka terbegi kita, i ja kerna ibacaken kami ja kurang lebihna je kari sipekenna. Jadi man bandu pe bage puang kami singalo emas, bage pe singalo ciken. Tertinggal-tinggal dai kam puang kami, i ja kurang lebihna kapndu kari je sipekenna. Sipemena lebe. Batang unjuken atau ulu emas, 26.000. Gantang tumba kalimbubu, 766.000. Sini persukati 756.000, 10.000 tading permanuken. Rudang-rudang, 206.000. Senina kuranan, 76.000. Jadi i jenda iterus kami emkap nandangi pengela-ngela puang ni puang kerina. Singalo ulu emas, singalo bere-bere, 446.000, dapet luah. Singalo perkempun, 266.000, 226.000. Singalo perbibin, 156.000. Babana luahna. Singalo perninin, 76.000. Perkembaren, 206.000. Kepala desa, ntah sangkep kuta, 166.000. Gambar inget-inget, 16.000. Jadi, bage me ning kami, emkap gantang tumba kalimbubu i bas paksa enda. Cuba dage arihkenndu. Cuba lebe tangkas dengkehkenndu gelah naulihi kami. Batang unjuken 26.000. Gantang tumba 766.000, si persukati 756. Rudang-rudang 206, senina kuranan 76.000. Bas terpok sada lebe. Kira-kira uga kapndu, cuba arih kam, kalimbubu kami, Ginting mergana. Enda lanai lit si onggaren me, enggo seh randalna bandu. Enggo seh pasna. Enggo mesiapkenndu. Enggo. Ue. Ue. Ya, bagenda Suryadi. Sope denga pedalan kami da kam emkap gantang tumba kalimbubu. Ia, lit ka kami payona maka jalapi lebe pengantin, ma bage kapndu. Oh, merandal me. Ya. Jadi enda enggo kami enda seh bas kami emkap pemerintahan desa, jadi man kam emkap njalapi pengantin, jadi man kam pengantin kami, mari reh kam ku jenda. pengantin si dilaki enggo seh adap-adapen kami, jadi bas si sede enda, si pertama lebe isungkuni kami, e mekap, ise gelarndu? Gelarku Erik Abram Tanjung. Erik Abram Tanjung. Selanjutna sungkuni kami ka, kai dage mergandu? Tanjung. Ya, ikataken kami ka sekali nari e mekap mergana Tanjung. Selanjutna bere-bere kai dage kam? Bebere Sitanggang. Ipebetehken kami ka sekali nari, e mekap beberena, bebere Sitanggang. Selanjutna isungkuni kami ka, kai dage agamandu? Agamaku Kristen. Agama Kristen. Selanjutna, piga dage enggo umurndu? Umurku 33 tahun. Umur 33 tahun. Selanjutna, kai dage pekerjaanndu ntah pe dahinndu? Ikut orang tua bertani. Pekerjaan ikut orang tua ntah pe petani. Selanjutna, ja dage alamatndu? Tading. Alamat Pasir Belang. Ya, Desa Pasir Belang. Jadi, gundari enggo kami seh ku si pengantin si deberu. Ya, isungkuni kami kam pengantin si deberu. Ise dage gelarndu? Lisdawati beru Ginting. Ulihindu sekali nari. Anjar-anjar saja. Lisdawati beru Ginting. Gelarna Lisdawati beru Ginting. Seterusna, beru kai dage kam? Beru Ginting. Beberena? Bebere Sihotang. Beberena bebere Sihotang. Seterusna, kai dage agamandu? Kristen. Agamana Kristen. Piga dage enggo umurndu? 21 tahun. Umur 21 tahun. Selanjutna, kai dage pekerjaanndu ntah pe dahinndu? Petani. Pekerjaan petani. Ja dage inganndu tading ntah pe alamatndu? Desa Pasir Mbelang, Kecamatan Tanah Pinem, Kabupaten Dairi. Udah. Alamat Desa Pasir Mbelang, Kecamatan Tanah Pinem, Kabupaten Dairi. Enggo seh bas kam saksi kedua belah pihak, si pertama lebe e maka pihak pengantin dilaki. Enggo. Si pertama isungkuni kami jenda e maka nama orang tua ntah pe ayah atau wali. Almarhum Hesron Tanjung. Hesron Tanjung. Almarhum Esron Tanjung. Herson Tanjung. Isungkuni kami jenda nari, ise dage gelar orang tua? Pulunaga Ginting. Pulunaga Ginting. Kerna proses njalapi enda enggo me enda erkedungen, jadi ipebetehken kami kerina man bandu. Jadi, i bas kami, bas pemerintahen desa nari, sah kam jadi tua-tua. Man kam kedua belah pihak, enda teruskenndu. Ia, i ja ndai kepala desa sebagai pemerintah setempat enggo njalapi. Enggo. Jadi si mputi ka cakapta ndai, i jenda piga kali erdalan enda ban kami? Bagi biasa me, telu kali. Bagi biasa, telu kali. Oi. Oh, jadi enggo banci pedalan kami? Enggo. Oh, iya. Iya, oratken. Ulu Mas. Oh. Telu kali. Enggo seh me. Iya. Ia, gantang tumba, rudang-rudang, ras senina kuranan. Ena laki, menurut kata tanda da kam gantang tumba 766. Si nipersukati 756. Kenca gena rudang-rudang 206, senina kuranan 76. Enggo nda bandu pas. Cakap imbangku, tambah timurkendu. Cakap si murah, ai kal erbansa, aku lawes i kuta nari. Ya. Man kam, anak beru kedua belah pihak, i ja pagi lit perjentiken i bas pengantinta enda, enda ula min isehkenndu terus ku pemerintahen desa, cakapkenndu lebe enda penukur kopindu. Ndih. Bas cakapken kence pagi. Serahkenndu saja. Enda ku ja kami reh nge, Bang? Hah? Enda me, bas pengelonndu ku ja sehken kami, mungku kam nge, melabo ku mami ah. Hah? Ya. Bagenda da kam, kam kalimbubu kami. Enda da kam reh nda sembuyakndu Ginting mergana enda pengelon sembuyak kami si ngalo ulu emas. E maka bas man kari radu man kami ras jenda nina sembuyakndu. Enda ndai aloken mami. Da kam reh nda sembuyakndu nda. Ya, bas enda pengelonndu sembuyak kami si ngalo ulu emas nina, bas man kari ras man kami suruhndu ras jabu kami nina, enda ndai. Enda da kam labo enda da ulu emas alokenndu, enda tukur nge alokenndu nina. Enda da kam labo enda ulu emas si alokenndu enda, enda tukur nge si ngalokenndu. Kuakin kapndu me. 56. Asa ka nda tukur nda si pedalan kami, asa ka pedalan kami man bandu. Bas kai nari kapndu si kurangna me? Aya, aya. Gua nindu lagi. Gundari bas pengela-ngelandu enggo me bias kerina ne. Dakilanna bolik dodondu kam kalimbubu kami kerina ne. Ya, bujur ah. Apa enda anak kami enda ya? Enda kelibuti enda la kurang sen nina, sen melale senne. Kita pe anak beruna tas kang ibe sente. Adi terus sen nindu, katawari pe kari pindo kami talak mena tambahindu nina. Salamindu lakindu kerina ya. Enda kam, kempundu e kitik deng e, meberen belanjana sekolah e di. Men pegegelangen deng e. Ya, anak beru kami, situhuna kami ndai mindo enggo situhuna kurang galang kami. Tapi enggo taruhken diri lebe kami. Ate kami tambahindu nge nari. Kurang pengena bukina. Bujur, enggo taruhken si galangna. Tapi i bas kempu kami enda, enggo me sekolah. Enggo, e bage belanjana anakku. Menansa sekolah. Oh. Belah banci pagi ia sehat lalap 10 hari, 10 hari. Begitu nda pagi singgahin ulu banci sedeban.